It is kokborok motivation. Please o video na headphone thafai khana di. Tamoni hinke o video ni joto kokthai rok nini bwkhao nangai na bagui. Dolrok nini o langma nono mani roi tongkha hinke wansugui na di nini a kaham samungni hamkrai manai tongkha hinui. Te nini a langma nono kaplo hui tongkha hinke wansugui na di nini kaham samungkhainani jora sok phaikha hinui. Jora joto no funugui riwo borok rok nini loge tongmano bo tei borok rokni okat no bo. Kerak lama no takiri di tangai hinke a kerak lama no nono naithok kaham tei kwswng jagao tonui riwo. Poito janai rokni se gyan kwrui poito subainai roksi tangai hinke borsakni kisisa tongthoknani baise khoroksa kaham borokno swkmai paiwo. Tweruk khefano khai di phiya mungchaswk khai kalang di tangai hinke borok rok nini kaham ni kokno se swngnai nini hamya ni kokno swngya. Langma waisa simano a kok belai no chaya tangai hinke thwijak se only waisa mano phiya langma ba salbrum se manui tongo. Kapya karui pias no sasi rawi mania abole langma se kapya khe bahai ke kusugo kawi mannai. Thwi thangmani ulobo thangai tongnani muchukha hinkhe kaisa samo je khefano khai kalangnani khai di abo wngkha pori thotok mungsaswk swi kalang di eba khe swi thotok mungsaswk khai kalang di. Hambai Dolrok no o video no paithak jora nai tongma bagui ani channel o Kutal tongkha khe channel no subscribe khairi di te o video no joto tiprasa nor share khairu di te ani o video nai tongma bagui norok no belai belai khe hambai afar Dolrok.